Laki mas. Astagfirullahaladzim. Wala ko dito pala. Mas. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, gimana nih mas? Allah Akbar. Mukanya ya Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mungkin Bislah.
Mas. Oh ya, Koreknya ada. ada. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat datang kembali di akun Marani Misteri bersama saya Mas Tio dan juga Mas Putra. Siap lur, ngopi lur. Oke, ngopi dulu Mas. Ngopi. Coba diseruput Mas. Jos lur. Oke. Jadi mohon maaf untuk sebelumnya karena kami jarang sekali mengupload video dan sudah sangat lama malahan ya Mas Putra ya. Sudah sangat lama Mas. Ini ada suatu kendala ya Mas ya. Betul, ada suatu kendala Yang pertama HP yang buat merekam itu rusak. Tidak bisa dibuat konten. Ini kebetulan alhamdulillah sudah mendapatkan dana buat memperbaiki kamera tersebut lur. Alhamdulillah udah jadi kembali kameranya. Dan kita udah bisa mulai ngonten kembali ya. Iya, Dan Mas. menghibur sedulur semuanya di rumah. Semoga yang nonton terhibur lah. Gitu. Jadi pada malam hari ini saya dan Mas Putra sedang melakukan camping. Betul ya Mas ya? Betul Mas, camping. Melakukan camping. Kita mencoba camping ini di daerah yang masih dekat sama perumahan lah. Tapi konon menurut rumor warga ya Mas ya, Betul. di sini tuh dulunya tempat terjadinya pembunuhan Mas. Pembunuhan. Jadi ceritanya ini gini, dulu tuh ada seorang maling Mas ya. Maling itu susah banget ditangkap Mas. Susah banget ditangkap. Iya, itu sampai dikejar-kejar sampai ke hutan sini. Terus Dikejar-kejar sama warga, lalu maling tersebut dibunuh Mas, dibunuh di hutan ini Mas. dibunuhnya di hutan ini. Iya betul, Berarti masih daerah sini kita ya? daerah sini. Kemungkinan besar daerah sini, menurut warga yang cerita ya Mas ya. Iya. Jadi begitu sedulur, latar belakang dari tempat yang kita singgahi atau tempat kami camping ini dulunya adalah tempat pembunuhan seorang maling yang diceritakan oleh warga itu malingnya sakti. Sakti, malingnya sakti lur. Katanya malingnya itu bisa ngilang-ngilang gitu ya Mas ya. Hilang katanya. Udah Katanya. dikepung di Dikepung, dalam rumah tiba-tiba Hilang gitu. Katanya dibunuh dari sini. Itu saya juga kurang tahu sih. Itu menurut warga sekitar aja Mas. Saya hanya menuturkan apa yang warga bicarakan kepada saya. Itu Mas. Ya menurut warga sih di sini sering ada suara teriakan-teriakan begitu. Mungkin dari arwah maling itu ya kita juga tidak tahu walau alam. Jadi kita coba aja nanti kita rekam suasana di sini. Saya coba bermalam di sini dengan Mas Putra. Adakah penampakan-penampakan yang bisa kita tangkap dengan kamera? Oke, sedulur. Nanti kita akan lanjutkan kembali. Enggak, ini Apa? berhubung tendanya masih ala kadarnya. Oh iya iya. Ya mohon dimaklumi saja lur, karena ya kita masih merintis lah, belum apa namanya, belum mempunyai cukup dana yang Ya, buat betul. membeli peralatan yang bagus begitu. Nanti juga kita akan melihat sekeliling ya lur. Oke.
Seruput mas kopinya mas. Sampai malah nggak pakai jaket sebenarnya. Tapi di kamera terekam nggak ini mas ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Tuh lagi mas tuh. Ada apa tadi? Astagfirullahaladzim. Mana ini? Mana ini mas? Suaranya muter. Iya. Astagfirullahaladzim. Deket, semakin deket loh mas. Iya. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Mana ini? Astagfirullahaladzim. Wala wala quwwata illa billah. Mas, mas. Apa ini Lur? Ya Allah, kita kedatangan sosok baju merah Lur. Astagfirullah. La haula wala quwwata illa billah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, gimana nih mas? Kita Astagfirullahaladzim. Kita deketin apa? Hei, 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 hei. Kau kenapa langsung menampakkan diri kepada saya? Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Allahu Akbar. Mukanya ya Allah. Astagfirullahaladzim. Goyang-goyang lagi. Wih, pergilah kau dari sini. Jangan ganggu kami. Deketin lagi mas. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, ini mah kunti merah mas. Kalau yang kayak gini, model kayak gini bisa nyerang mas. Astagfirullahaladzim. Ini mending kita pulang aja apa ya? Pulang aja. Kayaknya kita nggak dibolehin di tempat ini. Hei, makhluk. Astagfirullah, ini. Ush. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. La haula wala quwwata illa billahil azim. Pergilah engkau dari hadapanku wahai makhluk. Bismillah. Pergilah. Astagfirullahaladzim. Mungkin kita nggak boleh di sini mas. Tapi di sini loh. Astagfirullahaladzim. La haula wala quwwata illa billah.
kita jadi bermalam di sini nggak Mas? Kita kemas aja dulu Mas. Soalnya ini penampakannya. Ini penampakannya serem ini loh Mas. Itu biasanya bisa menyerang itu kalau merah gitu. Energinya itu besar Mas kalau sudah wujud begitu terus merah. Astagfirullahaladzim. Dia pergi loh. Jangan berani-berani lur. Jika kalian penakut, jangan berani-berani camping di tempat seperti ini. Sudah lur, kita kayaknya tidak jadi bermalam di sini lur. Kita akan kemasi saja barang-barang kita. Kemasin saja Mas. Ya. Sekian ya lur. Kita berjumpa di konten selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.